mbong loh. Yie mbuo faaux mbong loh. Mv duqv nyungc, mv cuotv nyungc. Mv baac mv haiz yuoqv nor, ga'yaauc deix mv baac lorqc. Jiex ndoqc dorn ndoqc horngz loh, ninh mbuo jiex wuov ngaanc, mangc jiex wuov ngaanc jauv naaic mingh wuov. Lorz norm hello daaih zaangh jienv wuom mingh maah, mbuo daaih zaangh jangx nqaatv naaiv. Naaiv mangc jienv jiex zorng faaux mv baac mbuo duqv jauv mingh haaix bung mv baac oc dangh. Nanv daaih gan jienv naaiv jauv mingh hnangv, mv baac mv dorngc. Hitv deix da'nyeic aanx nor yie mbuo yangh jiex, jiex ziqc zorng nzuonx. Ih hnoi faaux naaiv juix nyei oc. Mangc jienv jiex faaux loh naaic. Haaix norm mv baac gengh buatc juix haic nyei oc. Mbuo zuqc faaux wuov wuov, wuov jiex deix janx wuov, faaux naaic mbienv huaav. Norm dorngx naaiv ziangx nyei mbaengx guaaic naaiv an njiec. Norm dorngx laangh nyei. Njiec cux zuqc ga'sie haiz zuqc cux nyei. Mangc gaax maah, wuov ndiev naaic gengh se ndo daic lorqc. Jiex mbuo yiem ndiev faaux daaih aqv. Ninh mv baac oix jiex laaic ninh taux meih nzunc hmien ninh se gorngv aqv. Daaih loh, faaux zorng loh. Faaux taux mbong daaih, mienh mv lomh nzuonx. Yie mbuo gorngv yangh jauv faaux mbong za'gengh hnangv nor mangc gaax. Jauv yaac mv nangc hungh hec yangh oc. Maaih. Maaih lorqc. Maaih norm lakv lorqc yiem ndau. Zuqc jiex wuov kangv lorqc. Naaiv ih muonz yie mbuo bueix norm biauv oc. Yie mbuo daaih bueix nyei jienv mbuoqc nyei, nyei jienv 6 aanx hnaangx, 6 hmuangx hnaangx nyei. Hitv deix hmuangx yie mbuo bueix naaiv. Mv dauh bieqc nor la'bieqc kuotv gu'nyuoz mingh, ninh yiem naaic gu'nyuoz naaiv. Gu'nyuoz ba'jangv ga'lorqc ni. Jangv daaih, o, ndortv gu'nguaaz. Maaih norm ceng. O, nyei mbuo nyanc ga'naaiv zouv duqv niaa, yaac njiec diev maengx wetv i norm hoc daaih jangv maaih norm, maaih nzong, maaih nzong, maaih norm ceng dorn nor. Hnangv maaih nzong hoc yaac buatc maaih nzong la'maeng nor, mbuo wetv hoc caux jienv la'maeng zouv duqv niaa. Caux maaih nzong da'hemx norm aqv. Daaih naaiv lorqc. Maaih dauh bieqc gu'nyuoz mingh. Maaih deix yiem gu'nyuoz mangc, yiem ga'nyiec mangc. Maaih deix maiv oix bieqc nor, maaih deix jaiv nqoi mbu'jorngx bieqc wuov. O, yie zuqc hitv norm kuotv oc, mbuo za'gengh mingh haaix ndau oc. Yie mbuo mv zuqc meih lomh. Mbuo ga'naaiv hungh hec nyei, jienv ga'naaiv gaetc mv gaetc nyei ga'naaiv zaanx. Tov daaih guangc yie mbuo. Gorngv ninh mbuo nzuonx mingh jangx mbuo nyei, hnamv daaih mbuo mv baac naaiv jangx ninh mbuo nyei. Gorngv yie mbuo jangx camv nyei oc, yie mbuo naaiv mienh zoqc haic. Jangx nyei oc, ninh mbuo yaac jangx. Caux mbuo faaux mbong wuov deix yaac jangx. Ih zanc mingh nyorng mbong aqv, aengx jangx zuqc ninh mbuo. Mv nqanx naaiv yangh daaih bun cing-jaa diex oc. Bienh Fu'zoih wuov. Ih hnoi ninh daaih gorngv mv duqv faaux. Aengx mv nqanx naaiv yie yangh daaih bun ninh funx ninh nyei buonc aqv. Mangc gaax, faaux naaiv biei zong naaic, bung heix nyei aqv. Caux mv zuqc longc biaav naaiv. Ni laqv deix maengx ni. Mbuo oix nyei. M'sieqv dorn jatv a'hiv a'hiv naaic. Maaih diuc jauv mi'aqv maah. Jiex daaih mangc oc, jiex daaih oc. Taux nor yie buatc loh. Buatc nyei aqv. Buatc norm njang aqv. Mv duqv zeiz mbu'ndongx maaih ndau wuov wuom huing jienv nyei. Gu'nyuoz maaih norm mbong. Mbuo mingh taux mbuo oix norm dorngx wuov nyungc. Cuotv dauh kang hnangv. Za'gengh mbuo oix mingh wuov sutv norm dorngx gaeqv taux. Mv deix naaiv yie ziux, mv baac yie yangh jienv jauv mingh. Dongz deix nyei tov zuiz oc. Mbuo mangc nyei mienh buatc zuiz dongz haic nor, yie se tov zuiz ndaangc oc. Naaiv ih hnoi laaix nduov mouz om deix mingh. Mouz mv om nor, aengx gauh kuh mangc naaiv lorqc. Deix mienh naaic ga'sie zunc gorx ninh mbuo kouv nzengc aqv. Mingh taux ndau mingh jauv mv dorng, buatc mingh mingh yaac aengx mingh, mingh mingh yaac aengx mingh. Duqv ninh mbuo mingh taux haaix ndau mv bei. Naaiv se gorngv ba'tatv nor, yaac form hmien mingh nzengc aqv. Naaiv ba'tatv nor, se mv heix loh naaiv. Gauh nyorng mbo dongh naaiv oc. Mienh laaic duqv yie mbuo yietc liuz mingh wuov norm dorngx nor, yie mbuo nyei yietc diuh fim naaic mv baac yietc norm dorngx maiv zeiz juangc wuov norm dorngx yangh. Dangh haaix nor mingh duqv tong qiemx maaiz deix mbaengx bei. Aengx maaih deix mbaengx, aengx maaih deix mbaengx oix zuqc jiex naaic, mbuo duqv mingh jiex haaix ndau mingh duqv tong wuov bei. Mbuo mangc faaux mbaengx nor da'gengh jui dingc aqv oc. Nzauh duqv. O, nor la'bieiv zungv njangx taux naaiv daaih niaa. La'bieiv gauh hlang haic nor zuqc yangh bung. Yangh bung naaiv, la'bieiv lorqc mv baac gauh lamh dorngx naaiv. Taux mbuo naaic faaux haaix bung mi'aqv jauv? Faaux bung. Aa yo, Kaux bangc se faaux m'bung oc, mv zeiz m'bung mbaengx naaic. Faaux m'bung nor mangc gaax naaiv haaix nor haih mingh. O, naaiv cingx jangx yie mbuo yiem wuov ndiev norm njang njiec daaih. Faaux daaih gorngv dorc mingh. Faaux. O, ndau juix gauh lorqc ndau naaiv. Faaux ndau daaih nyorng jienv faaux aqv. Naaiv yie mbuo cingx ndiev maengx mbuo jangx duqv nyei mv bei, yie mbuo nqaapv faaux mv jiex zorng daaih gorngv faaux mv norm zorng nor wuov. Aeqv, mbuo mangc jienv wuov mbaengx aqv. Ih zanc naaiv yie mbuo faaux taux naaiv gu'nguaaic mbaengx, aav lamh deix, aav lamh deix ndau wuov, taux mbaengx dueiv, mbaengx ningv lorqc. Aeqv, jauv aqv, jauv aqv, ih zanc jiex ndau aav louc mbuo naaic mingh aengx faaux wuov wuov, aengx faaux wuov mangc jienv wuov jiex naaic, ndau naaic zorng naaic faaux. Naaiv daaih gengh daaih nyorng mbaengx oc, maiv zeiz daaih yangh jauv oc. Nyorng mbong. Yie mbuo nyei jauv cou haic mv benx yangh, tengx ninh mbuo gomv longx nor, ninh mbuo siec jienv yie mbuo mingh nor. Nanv daaih yangh naaiv la'bieiv-jaaix nor mingh naaiv. Maaih deix nor mv haih daaih mv bei oc naaiv. Wuov ndiev mungv nyei mienh nor, yie mbuo mv deix dongh nyienz wuov deix. Yie nyorng mv baac tov zuiz aqv oc. Mv haih fungc zoux oix zuqc nyorng. Henh gau yie mbuo longc mingh wuov mv baac mv maaih ndongc naaiv nyei juix lorqc, la'bieiv camv gau. Nanv daaih mbaengx hnangv. Daaih nyorng ndau mbaengx hnangv. Mv norm aqv. Mv diuh aqv, yie mbuo daaih mv nzunc aqv, funx duqv. Gengh ndau wuov, gengh maaih dorngx nyangx haic aqv. Gengh aqc deix nyei oc. Wuov jiex faaux yie ga'sie naanh nor, caux mbuo nor gorngv mbuo mv duqv mbuox ninh mbuo. Mangc daaih zunc zaaic loz loh. Yie mbuo faaux gu'nguaaic ziqc mouc daaih oc. Muangx daaih mv lauh taux tin-dorngh aqv. O, qiex maengx maaih norm ga'nduqv hlang. Mbuo zuqc mingh wuov lorqc. Mbuo zuqc mingh wuov fai lorqc. O, mangc gaax wuov jiex zorng wuov, wuov hlang wuov. Mangc gaax wuov deix mienh ceux mv ceux. Gengh se hnangv nor ninh mbuo mingh nyorng wuov. Hnangv naaic zuqc nyorng ga'naaiv mingh. Naaiv yie mbuo naaiv mv duqv zuqc gorngv hnangv nor gorngv mv baac lorqc, yie mbuo naaiv nyienz cuotv mingh. Gaux ngaatc daaih janx-dorn zungv nduov zueiz jienv hluiz naaic, hnangv nor zoux aqv. Mangc gaax ndau deix mbaengx-zing wuov. Naaic ninh mbuo heuc mbaengx-zing aqv, dongh naaic nor maah. Mbaengx-zing yiem ndau nyorng mbaengx. Gengh juiz nyei oc, juiz daic oc, yie maiv doic mingh aqv, yie naaiv zuov mbuo oc. Buoz cuotv hanc fai mv cuotv hanc naaic, hitv naaiv. m'jangc dorn jiex nduih hlo, m'sieqv dorn haaix nyungc? Souv duqv lorqc, yie souv faaux daaih naaiv. Naaiv yie mbuo faaux hlaang nyei, faaux taux naaiv gu'nguaaic daaih mv baac ndau wuov mangc jiex wuov ngaanc bung lungh naaic, ndau wuov gengh buatc nzueic nyei. Nqaapv deix dien daaih bun mbuo mienh camv mangc. Yuoqv nyei fai juang nyei ni naaiv? Juang deix nyei. Laangh nyei lorqc. Caux i dauh janx gan jienv faaux yaac. Nyei ga'sie ninh mbuo, mbuo kouv jiex liuz aqv. Naaiv mienh gorngv kouv haic nyei dorngx wuov jiex liuz aqv. Mbaengx jaa daaih lorqc naaiv. Yie mbuo yiem maengx daaih, zorng laengh daaih nor, ninh mbuo gorngv. Ninh mbuo ndau deix taux ndau dingh jienv, mapv maengh mapv hmuangx nyei wuov ndiev. Ninh mbuo fangx taux guaiv mbong ningv daaih ih zanc njiec aqv. Mbuo mingh haaix taux naaiv daaih mbuo deix gorx nyaam mbuo aqv. Mbuo gengh faaux duqv hlaang gau niaa. O, naaiv maanc njoux ndiev ndoqv aqv, ga'sie go gau mv fungc loh. Naaiv, mbuo aengx daaih gan jienv naaiv zorng laengh hnangv naaic mingh hnangv. Gaax mouc puon puon nyei. Laangh daic aqv, meih mbuo mienh muoz aac. Dangh mbuo hitv jienv kuonx mingh aqv. Jangx buatc haaix norm buatc wuov, aengx faaux taux wuov mingh wuov. Deix ga'naaiv gengh se faaux dorngx oc. Henv gauh daic aqv. Naaiv jaax yie mbuo yiem naaiv zorng-citv naaiv njiec daaih. Yie huaav bung faaux taux naaiv zorng-citv naaiv njiec taux naaiv. Aeqv, jangx muoz buatc wuov aengx faaux deix jiex nor wuov dongh naaiv. Maengc mv hlo daaih mv taux naaiv oc. Naaiv gengh hlang haic nyei. Wuov, mbuo aengx gan jienv zorng-laengz mingh hnangv. Corc mingh dangh taux norm aqv, hnamv daaih zorng-laengz aqv, corc nzengc aqv orqc. Aeqv, njiec wuov ndiev bung aqv, naaiv maiv maaih mopv hmuangx lorqc, naaiv mangc mv buatc yaac lorqc naaiv mbuo. Ziux mv bung nor mbuo se gauh buatc deix. Naaiv yie mbuo faaux taux naaiv daaih nzuonx maengx aqv. Naaiv gan jienv zorng-laengz nzuonx yie mbuo. Mangc njiec mv bung yaac mangc mv buatc, mangc mv buatc, mangc mv buatc. Naaiv benx wuov gu'nguaaic tin-dorngh, mienh gorngv tin-dorngh kuh mangc haic, yaauc haic naaiv, da'hnangv nor hnangv lorqc. Lutv longx loh wuov ndiev wuov. Yie mbuo lutv jienv wuov ndiev wuov. Janx jornc buangv wuov ndiev mingh. Yiem naaic yie mbuo yiem naaiv njiec aqv, ih zanc yiem naaiv njiec m'ndiev naaic mv baac maaih lauh nyei oc. Mong baav nyei jauv oix zuqc longc oc naaiv.